الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين، والذي يميتني ثم يحيين، والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. A si a faŋ taa, a ye a faŋ suulaa fakiihoo baa, من كان عاقلا فإنه يرضى بالقوت من الدنيا. A ko moo muŋ niŋ ka hakkilimaa ti, duniyaa balundiŋ, baluwo to wo ɲanta i wasa la le. I maŋ ɲaŋ na i ye i faŋ suulaa kuu jamaa la duniyaa ɲiŋ kono jaŋ. Kaatu a ko duniyaa, لأن الآخرة, a ko laakira, هي دار القرار. Alkiyaama le mu sabatoo koridaa ti. ودار النعيم, ate le mu neemoo koridaa fanaŋ ti. والدنيا, duniyaa ɲiŋ, دار الفناء, baŋ suwoo le mu duniyaa ti. وهي خداع, خدعة, janfantuŋ ne mu duniyaa ti, منتنة, miŋ ye a loŋ fanaŋ a be sunkandiŋ. I naata ɲiŋ kumoo to, i ye a fiila la hakma. وهو لما أهبط الله آدم وحواء إلى الأرض وجد ريح الدنيا وفقد رائحة الجنة، خشي عليهما 40 صباحا من نتن الدنيا. من نتن الدنيا. Wo ye la hakiyo fo. A ko biriŋ bemba Adama niŋ Hawa bondi arijanna kono, i ye naati duniyaa, i foota arijanna sumoo la, seeroo la. Duniyaa seeroo ye i maa, wo be sunkandiŋ ɲaamiŋ, i fuloo boyita tili 40, i be ketiŋ. Alkiyaama, arijanna seeroo, biriŋ i foota wo la, duniyaa, i ye naati duniyaa kono, duniyaa seeroo ye i maa, tili 40, i ye wo le ke ketiŋ. Ake duniyaa be sunkandiŋ ɲaamiŋ. Wo le ye a tinna, kiilaa naata naa ɲiŋ banke, صلى الله عليه وسلم, a ko, يا عجبا كل العجب للمصدق بدار الخلود وهو يعمل دار الغرور. Kiilaa ko, a ko ɲiŋ mu kawakuu baa ti. Moo ye a ti kawakuyaata moo la, moo miŋ ye a loŋ ko a dankeneyaata alkiyaama koridaa, wo le la sabatoo la. Ka a fo alkiyaama le be sabati la, wo le be tu la. Moo miŋ dankeneyaata wo la, ate kana baara duniyaa baaroo la silaŋ. Kiilaa ko a ti kawakuyaata moo la wo la baake. Woto moo wo moo ndiŋ silaŋ, niŋ ite maarii dankeneyaata miŋ na ka a fo ko alkiyaama le be soto la, duniyaa ɲiŋ be baŋ na le. Woto saayiŋ ite maarii baara alkiyaama baaroo la. Parce que wo le mu baaroo ti miŋ ye a loŋ ko a be tu la ite maarii le bulu. I suuta i ye wo baaroo ke. وذكر أن إبراهيم خليل الرحمن صلوات الله وسلامه عليه. Annabilaahi Ibrahima, wo ɲinta ɲiŋ fiiloo la. I ye a ɲininkaa, i ko a ye, بأي شيء اتخذك الله خليلا؟ قال بثلاثة أشياء. I ye a ɲininkaa, i ko a ye ko اتخذك الله خليلا. Muŋ daliiloo ye a ke Ala Taalaa ye ite muta teeroo ti? Annabilaahi Ibrahima ko kuu saba le ye a tinna Ala ye nte muta teeroo ti. I ye a ɲininkaa, i ko a ye ko kuu saboo mu muŋ ne ti? A ko أولها ما خيرت بين أمرين إلا اخترت الذي لله على خيره. A ko feŋ fula, niŋ i ye i bee landi, i ko a ye ɲiŋ ɲaa la tomboŋ, i ye kiliŋ taa. Miŋ be Ala ye, a ko ate ka wo le taa. والثاني, fulanjaŋ, ما اتهمت فيما تكفل الله لي في أمر رزقي. A ko ate nene maŋ hami, fulanjaŋ, a ko ate nene maŋ hami kuu la. Ala Taalaa sankayaata ate ye kuu miŋ na, ka a fo a ye ko n be ɲiŋ dii la le. A ye naa, a ye bataa wo kuwo ɲiŋ nooma. Niŋ wo loŋ harajoo kuuɲaa ti. Bari Ala Taalaa ɲinta a ye a daa le ka a fo hadamadiŋ wo hadamadiŋ, a la harajoo a be ate le bulu. Wo harajoo a ye miŋ safee miŋ ye, i bee be wo soto la le. Woto wo kuu siifaalu, a ko ate nene maŋ bula a faŋ batandi wo kuwo nooma. Bari Ala Taalaa ye miŋ safee ate ye, ate ye a loŋ ne ko a be wo soto la le. والثالث, sabanjaŋ, ما تغديت وما تعشيت إلا مع الليث. Sabanjaŋ, a ko ate nene maŋ somandaa ka wuli, a ye wuraŋ, fo a niŋ luntaŋo tara siiriŋ doroŋ. A nene maŋ somandaa muumee la a bee ke, a ye wuraaroo bee ke, fo luntaŋo tara a fee doroŋ. قال بعض الحكماء, lonnaa hukamaawo doolu ko, حياة القلب, sondomoo la baluwo, في أربعة أشياء, wo be kuu naani le to. العلم والرضا والقناعة والزهد. فالعلم يرضيه بالرضا يبلغ هذه الدرجة. فإذا بلغ درجة الرضا وصل إلى قناعة، وتوصله قناعة إلى زهد، وهي التهاون بالدنيا. Hukamaawo le ye wo fo. I ko sondomoo le baalu wo mu kuu naani le ti. Wo kuu naanoo mu muŋ ne ti? Al ilmu, londoo, duñoo, wasoo, duniyaa ti baŋ. A ko silaŋ i ko fal ilmu, londoo, yurlihi, wo le si i duñandi kuwolu la, wo le si i duñandi biriŋ la ali tara la duñoo la. Yabluka hazihi darajat. I si a je wo duñoo, wo si i futandi ñoo, londoo la, ka londoo soto, wo le be i futandi la duñoo ma. Wo duñoo fanaŋ be i futandi la Ala Taalaa ma. Wa iza balagha darajati wasala ila qinaati. Niŋ i ye duñoo ñiŋ soto, londoo le be i futandi la duñoo ñiŋ ma, duñoo ñiŋ ne be i futandi la kaaroo ma, kaaroo ñiŋ fanaŋ be i samba la duniyaa to baŋ kaŋ. Niŋ i bulata, niŋ i ye baŋ duniyaa to doroŋ, i si a je bituŋ duniyaa lamfuta i bulu. Wa qala zahidi salasat asya'i, wa zuhdi salasat asya'i. I ko duniyaa to baŋ kuu saba loŋ. Kuu saba, wo le mu duniyaa to baŋ. Awwaluha, foloo foloo, ma'rifatu dunya, ka duniyaa loŋ, summa tarku laha. Niŋ i ye duniyaa loŋ, i ye duniyaa taa, i ye a tu jee. Wa sani, fulanjaŋ, khidmatu mawla, wo le Ala Taalaa kidimandoo ti. Summa al adab fiha. I ye daajikoo ye tara wo to. I be Ala Taalaa kidimandi la, Ala Taalaa batoo la, daajikoo betoo le ye tara i la. Wa salis, sabanjaŋ, shawqi ila akhirati. Summa talaba laha. Wo sabanjaŋ wo le mu ɲiŋ ti, i ye ke alkiyaama kanulaa ti, i ye a ɲiniŋ fanaŋ. Ɲiŋ ne mu duniyaa to baŋo taamanseeroo ti, duniyaa to baŋo ti. Wo doo ti sala, duniyaa to baŋo ɲiŋ kuu saboo le to. Foloo foloo, i ye duniyaa taa i ye a tu jee, i ye duniyaa taa i ye a loŋ, i ye naa i ye a taa i ye a tu jee. Fulanjaŋo, i ye Ala Taalaa taa i ye a kidimandi daajiki betoo la. Sabanjaŋo, i ye alkiyaama taa i ye a kanu, i ye a ɲiniŋ fanaŋ. I naata naa munta ɲiŋ muta Yahya ma, Ibnu Ma'azu, qala al hikmatu tahwi min as-sama'i ila qulubi, wala taskunu fi qalbi fihi arba'atu khisalin, rukunu ila dunya, wa hammu muqaddam, wa hasad akhi, wa hubbu sarf. Wo ye taa a wo banke, Yahya ibnu Ma'azu Rajaji, wo ye ɲiŋ taa Raji, wo ye ɲiŋ taa ɲiŋ banke. A ko duniyaa, a ko hikma, a ko a ka jii naŋ sansaŋ to, ka naa hadamadiŋ sondomoo kono. Bari kuu naani, niŋ wo be hadamadiŋ wo hadamadiŋ sondomoo kono, ɲiŋ hikma ɲiŋ buka jii noo wo kono. Foloo foloo, moo miŋ ye a loŋ ko a la miiroo tara duniyaa le kaŋ, niŋ hikma be jii la naŋ sansaŋ to, a buka duŋ wo sondomoo kono. Aniŋ moo miŋ ye a loŋ siniŋ a be hamiriŋ wo le kamma. Aniŋ moo miŋ ka a baadiŋo haasidiyaa. Aniŋ duniyaa kanoo danna tambilaa. Ɲiŋ hikma ɲiŋ niŋ a be jii la naŋ, a be wo sondomoo kono, ɲiŋ kuu naanoo, a buka jii noo ɲiŋ sondomoo kono. A buka duŋ noo wo kono. Wo la wo ye seneyaandi ko, ka tara Ibnu Abi Talibi, radiyallahu ta'ala anhum, annahu qala, jami'a sitta khisalin lam yadkhul jannata. Matul baŋ. La anin nari muharraban. Kiilaa, seneyaandi ko ɲiŋ banka ko, kuu wooro, moo wo moo ye wo kafu ɲoo ma, i maŋ arijanna baaroo kutu kooma. I si a loŋ ite fanaŋ, wala an nari harba. I bota duniyaa dimbaa fanaŋ ma le. Kuu wooro. Wo kuu wooro mu muŋ ne ti, lam yatruk juhdan fi talabi jannati. Arijanna, i maŋ duniyaa to baŋ, i maŋ feŋ feŋ diŋ ne tu jee, arijanna ɲinoo to. Wal harbu minan nari. Baroo fanaŋ, jahannaba ma, i maŋ wo fanaŋ tu jee. Wo kuu wooro, wa hiya arfullaha ta'ala fa ata'ahu. Foloo foloo, i ye Ala Taalaa taa, i ye a loŋ, i ye a batu. Wa arf seytaan, i ye seytaani taa, i ye a loŋ, fa asahu, i ye a kuta. Wa arfal haq, i ye tooɲaa loŋ, fatba'ahu, i ye bula tooɲaa nooma. Wa arfal batil, i ye baataranteyaa loŋ, fatakahu, i ye silaŋ wo ɲaa. Wa arfa dunya, i ye duniyaa loŋ, farafulha, i ye duniyaa taa, i ye a tu jee. Wa arfal akhira, i ye alkiyaama loŋ, fatalabaha, i ye a ɲini. Ɲiŋ kuu wooro ɲiŋ, seneyaandi wo taa a ye wo le banke. Niŋ moo wo moo ye ɲiŋ kuu wooro taa, i ye a soto, ite arijanna, i ye a ɲini ne, jahannaba fanaŋ, i ye bori a ma le. Ɲiŋ kuu wooro, foloo foloo, i ɲanta le i ye Ala loŋ. Moo miŋ ye Ala loŋ, i ye Ala Taalaa taa, i ye a batu, i felente i ye arijanna ɲini, i borita jahannaba fanaŋ ma le. Moo miŋ fanaŋ ye seytaani taa, i ye seytaani taa, i ye a loŋ, i ye seytaani kuta, i si a loŋ ite maarii fanaŋ, i ye arijanna, i ye a ɲini ne, i borita jahannaba ma le. Wa arfal haqqa, aniŋ moo miŋ fanaŋ ye tooɲaa taa, i ye a loŋ, i bulata tooɲaa ɲiŋ nooma, i ye arijanna ɲini ne, i borita jahannaba fanaŋ ma le. Moo miŋ fanaŋ ye baataranteyaa taa, i ye a loŋ, i ye i faŋ tanka baataranteyaa ma, i si a loŋ ite maarii, i ye arijanna ɲini ne, i borita jahannaba ma le. Moo miŋ fanaŋ ye duniyaa taa, a ye duniyaa loŋ, a ye duniyaa taa, a ye a tu jee. Ate maarii fanaŋ ye alikiyaama loŋ ne, a ye arijanna ɲiniŋ ne, a ye i bori jahannama ma ne. Moo miŋ ye alikiyaama fanaŋ taa, a ye a loŋ, a ye alikiyaama fanaŋ taa, a ye a ɲiniŋ, wo moo le fanaŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye arijanna ɲiniŋ ne, a borita jahannama fanaŋ ma ne. Wo le ye a tinna kiilaa ye seneyandi ke, ye ɲiŋ, Muhammadu, an abihi an jaddihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kiilaa ko, kiilaa be Seydina Aliyu yaamari kaŋ. A ko, ya Aliyu, a ko Aliyu, arba'a kisa, ala arba'a kisali, ala arba'a kisali min sakawati. A ko a ye kuu naani, a ko a ye wo mu kunnakuuyaa le ti. Kiilaa ye wo fo Seydina Aliyu ye. A ko a ye kuu naani, a ko a ye wo mu kunnakuuyaa le ti. Wo kuu naanoo mu joŋ niŋ joŋ ti? A ko a ye jumadul ayni, wa sakawatul kalbi, wa hubbu dunya, wa bu'dul amali. Wa bu'dul amali. A ko ɲiŋ kuu naanoo mu, kiilaa ko Seydina Aliyu, a ko a ye kunnakuuyaa taamanseeroo la ɲiŋ ti. Ɲaa la jaa, ɲaa miŋ ye a loŋ a te miira Ala la ka a kuu la i kumboo. Aniŋ sondemu jaa, aniŋ duniyaa kanoo, aniŋ nata kuwo la janfoo. A ko a ye ɲiŋ bee mu kunnakuuyaa taamanseeroo le ti. A ye wo taa, kiilaa ye wo yaamaroo taa, a ye a dii kiilaa la, a ye a dii Seydina Aliyu la. Wa ruwiya anna Rasulallah, ɲiŋ kumoo ɲiŋ na fila kiilaa ma koteŋ sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, kiilaa ko, dunya sijnul mu'mini, wa kabru hisnuhu, wa jannatu ma'wahum, wa dunya jannatul kafiri, wa kabruhu sijnuhu, wa naru ma'wahu. Kiilaa ye wo taa ye baake. Ɲiŋ hadiisoo muta kiilaa ma. Kiilaa ko, a ko duniyaa mu mu'minoo la kasoo le ti. Kaburoo fanaŋ mu a la tankaraŋo ti. Arijanna wo le mu a sabati dinkiraa ti. A ko duniyaa wo mu kaafiroo la arijanna le ti. Kaburoo mu a la kasoo le ti. Jahannama wo le mu a la sabati dinkiraa ti. Kiilaa ye wo taa ye wo banke. Ko duniyaa, mu'minoo la kasoo le mu. Kaburoo le mu a la tatoo ti, arijanna le mu a la sabati dinkiraa ti. Kaafiroo, duniyaa mu a la arijanna le ti, kaburoo mu a la kasoo le ti, jahannama mu a la sabati dinkiraa ti. Fakihu naata naa kiilaa la ɲiŋ bankewolu taa ka a fasari, ka a fanundi moolu ye, ka a fo ko duniyaa sijnul mu'minina. Ko ka a fo duniyaa mu mu'minoo la kasoo le ti. Annal mu'mina, ko mu'minoo, idha kana fi ni'mati wasi'ata, fa huwa bi janbi ma an'ama Allahu ta'ala alayhi fi jannati, ka annahu fi sijni. Mu'minoo, niŋ a be duniyaa ɲiŋ kono, a firinta ɲaa wo ɲaa, neemoo keta ɲaa wo ɲaa, niŋ Ala Taalaa ye arijanna neemoo taa ka a yitandi a la, a be ɲiŋ loŋ na ka a fo ko yaarameŋ duniyaa jaŋ ate be kasoo le kono. Kaafiroo fanaŋ bataata duniyaa kono jaŋ ɲaa wo ɲaa ne, a ko a wo daawi, jahal wafa'u harrat alayhi jannatu. Li annal mu'minu idha hadaratul wafatu harrat alayhi jannatu. Kiilaa ye wo taa ye wo banke. Ka a fo mu'minoo, duniyaa mu a la kasoo le ti. Muŋ na a la kasoo, fakihu ko, a ko mu'minoo be duniyaa kono ɲaa wo ɲaa, hani a ye neemoo soto, a firinta ɲaa wo ɲaa, a ko niŋ be meŋ na, niŋ a la saayaa naa siita a ma, i ye a la palaasoo taa, i ye a yitandi a la arijanna kono, a je juubee. Niŋ a ye wo je doroŋ, a be ɲiŋ loŋ na yaarameŋ, nte la ɲiŋ duniyaa ɲiŋ neemoo ɲiŋ, a la yiriwoo ɲaa wo ɲaa, nte be kasoo le kono. Kaafiroo fanaŋ be wo ɲaa la. Kaafiroo fanaŋ, a bataata duniyaa kono ɲaa wo ɲaa, niŋ alikiyaama, niŋ a be naa faa la a la saayaa waatoo, niŋ i ye a la palaasoo yitandi a la jahannama kono, a ɲaa ye a sabati dinkiraa faŋo, a ye wo juubee, a be ɲiŋ loŋ na ka a fo ate la duniyaa bataa ɲiŋ, yaarameŋ wo mu arijanna ti, a ka taa daameŋ, wo le koleyaata, a taa kaŋ, a bota daameŋ, wo le koleyaata a taa dulaa ti. Yoo, faman kana aqilan, moo miŋ keta hakkilimaa ti, la yakunu masruran, ite maa fi sijni, moo wo moo duŋ keta hakkilimaa ti silaŋ, ite mu misilimoo le ti, i la seewoo maŋ ɲaŋ na ke la i la kasoo dinkiraa ti. Miŋ to le mu i la kasoo dinkiraa ti, wo le mu duniyaa ti jaŋ. Duniyaa maŋ ɲaŋ na ke la i la seewoo dinkiraa. Wala yatlubu rahata, i maŋ ɲaŋ na daha fanaŋ ɲiniŋ na duniyaa kono. Fa yanbaghi lil aqili, ɲiŋ hadamadi hakkilimaa, an yanzura ila dunya. Hakkilimaa toujours a ɲanta ka duniyaa taa ka a jiibee. Wa yatafakkaru fima duribat lid dunya. A ye duniyaa fanaŋ taa a ye a jiibee. I ye muŋ ne bosa, i ye muŋ ne kosa duniyaa kono jaŋ, minal amsal, misaaloo to. A wo misaaloo fanaŋ taa i ye i jiibee baŋ. Hakkilimaa wo hakkilimaa, ite maarii ɲanta i ye duniyaa taa i ye a jiibee. Aniŋ i ye duniyaa misaali, i ye misaali duniyaa busi ite misaaloo miŋ la, i ye misaaloo miŋ boyi duniyaa mu miŋ ti, i ye wo misaaloo fanaŋ taa i ye i jiibee. Li anna Allaha ta'ala daraba lid dunya masalan. Ala Taalaa ye misaaloo boyi moolu ye, duniyaa misaaloo, a ye a boyi moolu ye duniyaa jaŋ. Kiilaa fanaŋ ye duniyaa misaaloo fanaŋ taa le, a ye a boyi moolu ye duniyaa jaŋ. Hikima wolu fanaŋ ye duniyaa misaaloo fanaŋ taa le, i ye a busa moolu ye jaŋ, duniyaa misaaloo mu miŋ ti jaŋ. I ye a taa i ye a boyindi moolu ye. Aniŋ duniyaa be labaŋ na ɲaamiŋ, a la duniyaa la misaaloo fanaŋ koyita moolu bii ma tu. Miŋ to le a koyita moolu, Ala Taalaa ɲiŋ na Alkuraanoo kono ko, innama masalul hayatid dunya kama anzalnahu minas sama'i فاقترت بهن ما قدرت، مما يأكل الناس والأنعام، حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وظن أهلها أنهم قادرون عليها ليلا أو نهارا، أتاها أمرنا، وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس، كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. Ala ye duniyaa la misaaloo taa ka a boyi moolu ye, ɲiŋ aayoo ɲiŋ taa ka taa ka taa. A ko duniyaa misaaloo, إنما مثل الحياة الدنيا. A ko duniyaa ɲiŋ misaaloo ɲiŋ, duniyaa ɲiŋ, ka a fo duniyaa ɲiŋ na baŋo, a niŋ a harajawo muumee la bee. Duniyaa ɲiŋ niŋ a la harajawo muumee la bee, a misaaloo, Ala Taalaa ko kaabukol كماء, a be le ko sanjiyo. أنزلناه من السماء, ŋa a jindi naŋ sansanto. أنزله الله تعالى من السماء فاختلط به نبات الأرض. Bankoo finti feŋo fintita. أي أن الماء يدخل في الأرض فينبت النبات. Bankoo, sanjiyo ɲiŋ ka jii bankoo kaŋ, a jii bankoo koto, finti feŋo le taa ye finti. مما يأكل الناس والأنعام. Moolu ɲanta minnu domo la, wo fiiri feŋolu kono, yiri diŋolu niŋ moolu si wolu domo, aniŋ beeyaŋolu la domo feŋo fanaŋ. Wolu fanaŋ taa si soto jee. حتى إذا أخذت الأرض زخرفها. Hani fo niŋ bankoo mutata, bankoo jankuta, bankoo jankuta, a ɲiiɲaata a la finti feŋolu la. وزينت، تزينت الأرض بنباتها وحسن بألوان من النبات. Bankoo mutata, jankuta, janku feŋolu taa, fiiri feŋolu jankuta bankoo kaŋ, a ɲiiɲaata. وظن أهلها. Hani fo i ye fiiri feŋolu niŋ finti feŋolu, i ye i bee taa, i ye i bee jiki. أنهم قادرون عليها، على أكلتها، أنها ستتم لها. أتاها أمرنا. Ala Taalaa la yanka katoo ye naa wo kaŋ. Suutoo waraŋ tiloo to. فجعلناها حصيدا. Wo muumee la a bee buruka. كأن لم تغن بالأمس. A ye ke i ko kunuŋ, a si ke fee i ko ɲaama nene maŋ fariŋ dendoo to. فكذلك الدنيا, a ko duniyaa misaaloo be wo ɲaa le. Duniyaa ɲiŋ luŋ miŋ na a sii la, hadamadiŋolu, yiroolu, baalu, konkoolu, i te i kilindi la ɲiŋ bankoo kaŋ ferew. I ko ɲaamiŋ be tili kandoo kono, i te ɲaama keroo je la ɲaamiŋ duniyaa ɲiŋ kono. Ala ye wo bee sunkuntu baŋ ɲaamiŋ, duniyaa ɲiŋ fanaŋ niŋ a kono feŋo bee baŋ na wo ɲaa le. Feŋ feŋ te duniyaa ɲiŋ kono. Ala ye misaaloo taa wo kaŋ. كذلك نفصل الآيات. Ala ko a be misaaloo taa la ka i tete bo. لقوم يتفكرون, miŋ keta miira ti, Suuratu Yunusa kono. Miŋ si miira noo duniyaa la kuuɲaa la. Ka a fo duniyaa ɲiŋ ti, a be baŋ na le, alkiyaama be tu la. N si wo taŋ si wo loŋ. Ka a fo moo si alkiyaama taa ka a ɲini, alkiyaama be tu la, duniyaa ɲiŋ te tu la. Woto moo si i la miiroo taa, i la baluwo, i be miŋ ɲini na duniyaa kono, ɲiŋ wo ɲini. Kana i faŋ bula kuu kono, kuu miŋ ye a loŋ duniyaa ɲiniŋo ye a saabu i ye duŋ kuu kono, kuwo miŋ ye a loŋ sini a be ke la i bataa le ti alkiyaama. Wo le la Lukmaanu ko, a ko a be a diŋolu yaamari, a ko, يا بني إن الدنيا بحر عميق قد غرقت فيها كثير من الناس، فاجعل سفينتك فيها تقوى الله تعالى. Lukmaanu ko a diŋo ye ko, a ko a ye ko duniyaa, a ko a ye baa loŋ de, baa loŋ, baa miŋ ye a loŋ a be tunundiŋ. A ko moo jamaa le tununta a kono. A ko a ye bari, a ko a diŋo, a ko a ye i si i la kuluŋ ke duniyaa, i si i la kuluŋ ke duniyaa ti jaŋ. Ala ɲaasilaŋo ti, Ala ɲaasilaŋo si ke i la kuluŋ ti duniyaa kono jaŋ. Ala ɲaasilaŋo, wo le si moo tanka noo kuu muumee la, Ala kutoo muumee la bee la. Sukulaalaa doolu ye ɲiŋ fo, i ko, إن لله عبادا فطنا تركوا الدنيا وخافوا الفتن. نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. Sukulaalaa ye ɲiŋ fo. A ko, إن لله عبادا, a ko joŋolu be Ala bulu ne, فطنا, wolu be kewuyaariŋ ne. تركوا الدنيا, wolu ye duniyaa tu jee, وخافوا, i silanta, الفتن, duniyaa fitinoo la. نظروا فيها فلما علموا, i ye duniyaa taa i ye a jiibi, biriŋ i ye duniyaa taa i ye a loŋ, أنها, ka a fo ko duniyaa ɲiŋ, ليست, a maŋ ke, لحي وطنا, kendoolu sabatindiŋ ti, duniyaa maŋ ke kendoolu sabatindiŋ ti. جعلوها, i ye duniyaa ɲiŋ ke لجة, kodoroŋ ti, واتخذوها, i ye a muta, i ye duniyaa ɲiŋ muta, صالح الأعمال, baara ɲiimaalu ke dulaa ti, فيها سفينة, i ye wolu ke le kuluŋ ti. I ye wo taa i ye ke dulaa ti. Woto duniyaa ɲiŋ, wo le mu moyi kuwo ti. Fulayl naata naa ɲiŋ fo koteŋ ko, رحمه الله, Fulayl ibn Iyad, رحمه الله تعالى عنه، بلغ أنه يجيء بالدنيا يوم القيامة تتبختر في زينتها وبهجتها، فتقول: يا ربي اجعلني لحسن عبادك دارا. فيقول الله عز وجل: لا أراك دارا له أنت، عسى أن تكون هباء منثورا، فتصير هباء منثورا. Fulayl ibn Iyad ye ɲiŋ fo a ko, alikiyaama siniŋ, a ko i be duniyaa naati la de, duniyaa bi naa la, a be tara la ŋaaɲaa la, a niŋ a la jankusoŋ bee a be ɲiiɲaariŋ. A si a fo Ala ye ko, n ke koridulaa ti le i la joŋ ye. Ala si a fo a ye ko hani, n maŋ duɲa ite ma, i ye ke alikiyaama koridulaa ti. A ko a ye ite, a ko a ye i te ke noo la wo ti. Abdullah ibn Abbas wo naata naa ɲiŋ fo ko, a ko أنه يأتي بالدنيا يوم القيامة على صورة عجوز. Wo ko i be duniyaa naati la le, duniyaa naati la le alikiyaama siniŋ, a be ke la i ko musu kotoo. سمطاء, a tiyoo be peɲeeriŋ. Yoo, جرقاء, a kaŋo be tara jaŋayaariŋ fanaŋ. بادية أنيابها, a ɲiŋo be tara jaŋayaariŋ. A daaɲaa fanaŋ, wo fanaŋ be tara kawakuyaariŋ. Moo le te duniyaa ɲiŋ je la. Abdullah ibn Abbas ko i be duniyaa ɲiŋ naati la alikiyaama siniŋ, a musu kotoo maa. A kuŋo be peɲeeriŋ, a ɲiŋolu be jaŋayaariŋ, a daaɲaa be kawakuyaariŋ, moo te a je la niŋ i si a kanu. Ate be ke daafeŋo bee jaŋayaa ti. Duniyaa, فهذه الدنيا التي تفاخرتم. Ali si a fo moolu ye ko, ɲiŋ ne mu duniyaa ti, ɲiŋ ali ka wasu ɲoo ye miŋ na. Bii ali fele nte duniyaa jaŋ moo maŋ a kanu, alikiyaama jaŋ moo maŋ a kanu. I naata naa ɲiŋ fo في آخر, i ɲiŋ fo kibaari doolu ko, أنه يؤمر بها فتلقى في النار، فتقول: يا ربي، أين أتباعي وأصحابي؟ فيلقون بها. Kibaarilaa doolu ko hani, i ko alikiyaama siniŋ, i be duniyaa naati la ka naa jahannaba, a ye jahannaba diŋo tarki. Duniyaa faŋo le be a fo la, n batulaalu le, n kafuɲoolu le. Wolu ye wo le fo. Wolu ko i be duniyaa naati la, a ye naa alikiyaama, a ye naa je. Bari Faqih ko, لا يكون لها أصحاب لأنه لا ذنب لها. Bari niŋ i ye duniyaa ɲiŋ fanaŋ naati, a naati jahannaba, puru a ye a dunkewolu taa, a ye moolu, a ye a dunkewolu je, a niŋ a batulaalu niŋ a kafuɲoolu. Bari a maŋ ke ka a fo ko i be duniyaa yankankati la, duniyaa maŋ ke yankankati feŋ ti. A dunkewolu le be ke la yankankati moolu ti. ولكن تلقى في النار لكي يرى أهلها فيرون هوانها. Puru ɲiŋ kamma doroŋ, i si duniyaa naati jahannaba, a bi naa la ɲiŋ ne kamma jee, a dunkewolu minnu ye a batu, a dunkewolu si a je, a fanaŋ ɲaa si wolu je. Aniŋ wo luŋ wo luŋ dooyaa miŋ be tara wolu ye alikiyaama kono, jahannaba kono, a ɲaa si wolu je, wolu fanaŋ ɲaa si a je. Faqihu ko i be a naati la wo le kaŋ jee. كما أن الأوثان جعلته في النار. I ko i be jalaŋ dimbaa, jalaŋ beroolu naati la ɲaameŋ jahannaba dimbaa kono. Bari a te ke la le ka a fo ko jalaŋ beroolu le be yankankati la, hani, niŋ i ye jalaŋ beroolu batu, puru wolu si a loŋ ka a fo ko jalaŋ beroolu ɲaa si a je, i be miŋ ke la wo moolu la minnu ye ate batu. Aniŋ wo moolu fanaŋ si a loŋ ka a fo ko i ye miŋ batu, i maŋ kese batu, wo te kanari noo la feŋ. Ali Taalaa ye wo le daa Alkuraanoo kono. وهو قوله تعالى: إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون. Wo be Suuratul Anbiyaa kono. إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون. ليكون الأوثان عقوبة، ولكن زيادة العقوبة والحسرة لأهلها. Jalaŋ beroolu ɲinnu, wo be kaafiroolu la yankankatoo le jiijindi la jahannaba kono. Komi i si a loŋ ka a fo feŋ ne mu ɲiŋ ti, a batoo maŋ i nafaa feŋ na, fo i tooroo doroŋ. Jalaŋ dimbaalu be ke la wo ɲaa ti. Duniyaa fanaŋ, ka a naati alikiyaama, jahannaba ka a duntolu je, ka i la nimisoo taa nuŋ ka a kafu. Woto, ɲiŋ hawulumaa ti hakkilimaa muumee la a bee na. Moo wo moo dii alikiyaama baaroo i si a taa i ye a ke. Kana duniyaa baaroo ke. ولا يستغل بالدنيا, moo kana i faŋ suu la duniyaa la. إلا بمقدار ما لا بد له منها، من أن يتعلق قلبه بها. Hadamadiŋo wo hadamadiŋo, niŋ i keta hakkilimaa ti, misilimoo, kana alikiyaama duniyaa baaroo, Kana i sisifaa la duniyaa la. I ye ɲaatiliŋ alikiyaama, i ye alikiyaama baaroolu taa i ye i ke. I si duniyaa ɲiniŋ layaraa la, layaraa miŋ ye a loŋ ko i te sii noo la a kooma, wo le mu i la baluwo ti. Doolu be, i be baara wo baara ke la duniyaa, i si a baaroo ɲiŋ ke ɲiŋ kamma, puru alikiyaama siɲoo i si a tara i ɲaato. I ka taa daameŋ, i la sotifeŋo samba wo to, i si a tara i ɲaato. Bari i ka i koo dii daameŋ na, niŋ i la sotifeŋo te wo to, kuu te i bulu wo to. Annabilaahi Isa ibnu Maryama, salawatullahi wa salamuhu alayhi, wo ɲiŋ banka ko, a ko kala, ajaban lakum, ta'maluna lidunya wa antum tarjifuna fiha bi ghayri amalin, wa ta'maluna lil akhirati antum la tarjifuna fiha bi ghayri amalin. Annabilaahi Isa bota a banke. A ko, kaaw kuu bee mu hadamadiŋo ye, moo ye. Duniyaa jaŋ, duniyaa miŋ ye a loŋ ko, i si i harijee jee le, i maŋ a baara. Bari alikiyaama, i kana wo ɲini. Alikiyaama miŋ ye a loŋ ko, i te i harijee la wo noo fo niŋ i ye miŋ baara. I ka wo taa, i ka wo tu jee. A ko mu kaaw kuu baa le ti. Woto misilimoo bee, muuminoo bee kiliŋ kiliŋ naa ye. Woto duniyaa jaŋ, baawo Ala Taalaa faŋo sankari ka a fo a be hadamadiŋo harijee la duniyaa jaŋ ne. Woto, alikiyaama miŋ ye a loŋ ko i te jee baaroo soto la fo niŋ i ye a baara. Woto i si i la baaroo taa, i ye a siyandi wo to baake baake. Naata ɲaama, ruwiya Abu Ubaidata al-Usdi, an Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, annahu qala, man ushriba qalbahu hubbu dunya, nata qalbuhu minha bi salasati. Abu Ubaidata, wo ye ɲiŋ taa ye a banke ko kiilaa, i ye ɲiŋ muta kiilaa ma sallallahu alayhi wa sallam, kiilaa ko, i ye moo wo moo sondomoo mindi duniyaa kanoo la, kuu saba, wo te baayi la fo wo ye dee sondomoo la doroŋ, wo ye tara dendi sondomoo la. Shuklun la yanfa'uka ina'uhu. Suula kuu le mu, Ala be, niŋ i ye duniyaa kanu, suula kuu le be dendi sondomoo la, miŋ ye a loŋ ko bataa loŋ wo te, a te baŋ na. Wa amalun la yablughu muntahahu. Aniŋ natali be fanaŋ bi jee, duniyaa la ko, niŋ i ye duniyaa kanu, i ka tu nataliŋ ne doroŋ, natoo miŋ ye a loŋ a te baŋ na. Wal hirsu la yudrika. Aduŋ nooto-siyaa, wal hirsu la yudrika. Nooto-siyaa, nooto-siyaa ko miŋ ye a loŋ, i te a soto noo la, bataa le be jee. Wo duŋ, i te a soto noo la. Woto, alikiyaama silaŋ, i si wo taa, i si wo ɲini. Niŋ alikiyaama te i ye a ɲini, i be wo taa la, i be a soto la. Bari duniyaa kanoo, a ka moo hadamadiŋo batandi le. Yoo, duniyaa kanoo si hadamadiŋo batandi le. Alikiyaama kanoo, n be n tiliŋ kaŋ wo le la, n si n na kuwo tu i taa, ŋa a ke wo to. Wo ruwa, Lahaaku ye ɲiŋ muta, ye a muta Lahaaku ma. Wo fanaŋ ko a ye a muta kiilaa le ma, sallallahu alayhi wa sallam. Annahu qila lahu. I ko kiilaa ye ko, ya Rasulullahi, ma ajhada nnas. Joŋ mu moo bee duniyaa to bannaa ti? I ye kiilaa ɲininkaa. Kiilaa ko, man lam yansa maqadir. Wo bula. A ko duniyaa to bannaa, wo le mu moo ti, miŋ ye a loŋ a maŋ ɲina kaburoo la, aniŋ kotoo. Wa taraka fulul zinata dunya. A maarii ye duniyaa janko feŋo taa, a ye i tu jee. Wa athara ma yabqa, a ye feŋo suwandi miŋ be tu la, ala ma yafna. Miŋ be baŋ. A ye feŋo suwandi feŋo kaŋ miŋ be baŋ na. Wo le mu duniyaa to baaroo. Wa lam yu'id min ayyami ghadan, wa a'adda nafsahu min al mawta. Wa lam yu'id min ayyamihi ghadan, wa a'adda nafsahu min al mawta. Aniŋ moo miŋ fanaŋ ye a loŋ ko siniŋ a ye a faŋ konti saayaa furoolu le kono, bari a maŋ a faŋ konti kendoolu kono, a ko wo le mu duniyaa to bannaa ti. Moo miŋ ye a loŋ, a ko moo foloo foloo miŋ maŋ silaŋ kaburoo, miŋ maŋ ɲina kaburoo la, aniŋ kotoo, aniŋ duniyaa janko feŋolu ka i tu jee. Aniŋ ate ka feŋolu fanaŋ suwandi miŋ be tu la diina kabula feŋolu ma miŋ be baŋ na. Aniŋ moo miŋ ye a loŋ ko siniŋ a ye a faŋ konti furoolu le kono, a maŋ a faŋ konti kendoolu kono. Kiilaa ko wo le mu duniyaa to bannaa ti. Woto, wo duniyaa to baŋ, kiilaa ye wolu banke kotenku sallallahu alayhi wa sallam. A ko, man asbaha wa dunya akbaru hammihi yaljimuhu Allahu ta'ala bi qalbihi salasa khisal. Kiilaa naata naa ɲiŋ fo koteŋ, a ko, sallallahu alayhi wa sallam. A ko moo wo moo wulita somandaa, i niŋ duniyaa hamoo le wulita. Kuu saba, wo te baayi la, wo be ke la i maarii la le. Foloo foloo mu ne ti hamoo, wo le mu hamoo ti, la yanqati'u anhu abada. Hamoo miŋ te kuntu la. Wa shuklun, aniŋ suula kuwo, لا يتفرق منه أبدا. Suu la kuwo miŋ ti i fata ɲooyaa la. وفقر aniŋ fukaariyaa, لا يبلغ منتهاه أبدا. I te futa la noo la miŋ fanaŋ taa ma. Wo bee be duniyaa kanoo le kono. Woto duniyaa kanoo ye moo toora le, a maŋ moo nafaa feŋ feŋ de. Fulayh bun Iyaali wo ɲiŋ banke رحمه الله تعالى. A ko جعل الشر كله في بيت واحد، وجعل خير مفتاحه، وجعل مفتاحه حب الدنيا. وجعل خير كله في بيت واحدة، وجعل مفتاحه زهد في الدنيا. Kiilaa, Fulayli bun Iyaali ko, a ko i ye kuu jawoo muumee naa bee kafu ɲoo ma, i ye a ke buŋ kiliŋ ne kono. I ye wo bundaa, i ye a daayelelaŋo ke duniyaa kanoo le ti. Yoo, kayira kuwo muumee la fanaŋ ko i ye a bee kafu ɲoo ma, i ye a bee ke buŋ kiliŋ ne kono, i ye a yelelaŋo ke duniyaa tu baŋo le ti. Wo ye wo taa, a ye wo banke. Yoo, woto, luŋ doo loŋ, kiilaa wo روى ثابت أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال، قال الله تعالى: يفرح عبد المؤمن إذا بسط له شيئا من الدنيا وضاق أبعد له منيا. Kiilaa ko, Anasi ye ɲiŋ banke, ko i ye ɲiŋ muta kiilaa ma صلى الله عليه وسلم. A ko kiilaa ko Ala taalaa ye ɲiŋ daa le ko, a ko muuminoo ka seewaa, niŋ i ye harijoo taa i ye a feeneyaa a ye. Wo naata kuwo de, wo be janfariŋ muuminoo ye, muuminoo te wo soto noo la. Yoo, a ka suunu fanaŋ. Niŋ i ye duniyaa marsa kuwo taa, i ye feeneyaa a ye. A duŋ be sutaariŋ wo le la. Duniyaa, a ka seewaa, muuminoo ka seewaa, niŋ i ye duniyaa feŋo taa, i ye harijoo taa, i ye a feeneyaa a ye. Aduŋ, a be janfariŋ wo la le, a te wo soto noo la. Alikiyaama neema feŋo, niŋ i ye a bali wo la, a ka suunu, a duŋ be janfariŋ wo le la. I ye a be sutaariŋ wo le la. Ala kiilaa naata naa ɲiŋ karaŋ. أيحسبون أن ما نمدهم به من مال وبنين نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون. Wo be Suuratu Mu'min kono. Mu'min ye kiliŋ moo loŋ. Woto, لا يعلمون أن ذلك فتنة لهم. Wo kayira kuwo, duniyaa harijee baa, aniŋ duniyaa la sooneeyaa baa, a maŋ ke muuminoo ye kayira ti, a maŋ ke hadamadiŋo faŋ kayira ti. Ala taalaa ye i benduŋ a la mansabaayaa la, wolu ka kuŋ joŋo to. Diinaa ye i benduŋ a la fondinsiraa la, wo buka kuŋ noo joŋo to. Woto baadiŋolu, n si wakili, n si duniyaa taa, n si alikiyaama taa, ŋa a ɲiniŋ a la. Baaroolu minnu ye a loŋ ko, sini Maarii si jiki a la alikiyaama, hadamadiŋ wo hadamadiŋ ye loo wo kaŋ, i ye wo baaroo taa i ye a ke. Bari duniyaa jaŋ kaŋ ko di duniyaa, niŋ i ye a moyi duniyaa, duniyaa faŋo kono, دون الآخرة. A be laakira le kooma, الآخرة, laakira kotoo, wo le mu labaŋ suwo ti, labaŋo ti. Duniyaa ɲiŋ be baŋ na le. A la neema feŋo be baŋ na le. Ala ye misaaloo ke duniyaa la. Kiilaa ye misaaloo ke duniyaa la. Moo ɲinmaalu ye misaaloo ke duniyaa la. Duniyaa be baŋ na le. Woto hadamadiŋolu, misilimoolu, duniyaa ɲiŋ, n si a taa, n si a ɲini, layaraa la, layaraa miŋ ye a loŋ ko, n be n na baluwo le taa la ka a soto a kono. N si duniyaa ɲini wo la. Bari moo kana duniyaa muta i ko badaa badaa suwo. Duniyaa ɲiŋ be baŋ na le. Ite faŋo be baŋ na le. Duniyaa niŋ alikiyaama kulloo le be jee. Duniyaa niŋ alikiyaama taama jamaa ti jee. I siŋ bondi jaŋ, i siŋ bulandi jaŋ. Taama jamaa ti jee de. Ala moo ɲinmaa doo le mu. Doolu siiboo te a la. A ko a ye duniyaa, alikiyaama, a ko a ye ko alikiyaama janfata le baŋ? A ko a ye alikiyaama, a ko a ye hani. A ko a ye kaburoo le dinkoo danta daamiŋ, alikiyaama kumaaseta wo le to. A ko a ye saayiŋ muŋ ne ye a tinna atelu ɲaa ka nte je, ntelu buka atelu je? Alikiyaama, minnu be alikiyaama, i ka duniyaa moolu je, duniyaa moolu buka wolu je noo. A ko a ye hijaabundiŋ, wo le be n niŋ ali teema. Wo hijaaboo be wo le ko ɲaa fuuraa, wo le be n niŋ ali teema. Niŋ be alikiyaama, wo le ka diyaamu duniyaa moolu ye. Woto duniyaa ɲiŋ be baŋ na le. A kuntoo sutiyaata le. N si n wakili, n si n ɲaa duŋ alikiyaama la, ŋa baara ɲinmaalu taa ŋa i ke. Seydina Bakar Sidiq ko, kayira ti, kayira ti. Kayiroo miŋ ye a loŋ a kooma, tooroo le be jee. Wo le mu muŋ ne ti, duniyaa jee ite ɲiŋ naafulu baalu taa i ye i kafu ɲoo ma. I ye wo naafuloo miŋ kafu ɲoo ma, i ye moolu le kalibantiyaa faniyaa la, i ye moolu le kalibantiyaa janfaa la, i ye kuu kuruŋ miŋ be a be ke, fo i ye moolu le faa, fo i ye doroku le waafi. Ite ye wo kodoolu le taa i ye i kafu ɲoo ma, ite niŋ wolu le be siiriŋ. Ite be seewaari sini, niŋ i faata i be i ɲininkaa la wo naafuloo soto ɲaa la. Dalasi wo dalasi duŋ, ɲininkaari fula le be jee. I ye a soto ɲaadii le, i ye a domo ɲaadii le. I be i ɲininkaa la ɲiŋ ne la, fo a ye taa i baŋ. Wo to n si n hakkiloo tu a tu duniyaa la. Moo ɲimmaa le duniyaa muta le, ka a muta de ko tambilaa doroŋ, i be tambi kaŋ ne doroŋ, duniyaa muta. Moo bee fanaŋ ɲanta duniyaa muta wo ɲaa. I ko tambilaa. Ite ka tambi le doroŋ. Saatewo le, i be tambi kaŋ saatewo le doroŋ. Duniyaa mu wo le ti. N si a muta wo ɲaa. Ali maa soŋ na de, ali maa soŋ saabu ɲumaa la. Ka moo la hami ko ali maa tila bee jara. Ali la kiilaa kaŋ badaa badaa niŋ samaa be tanka la a ma. Ali maa soŋ hijaabu la, maŋ tanka la a ma, soŋ saabu ɲumaa la. Ali maa hajjoolu firina, ali maa sutura, kiilaa horomoo la ila kumba baadiŋ bee kontonna. Meŋ be daawuda, m be duwaa la bee kiliŋ kiliŋ, m be duwaa ɲini na bee kiliŋ kiliŋ na fanaŋ bulu. M be baadiŋ bee kontonna, mennu bee be Liberation koolu, mennu be saatewo to, aniŋ mennu be Serekunda, mennu be duniyaa fannaa wo fannaa. M be baadiŋ fanaŋ kontonna, Kalidou Jaabi, m be a fanaŋ kontonna, a niŋ a doomaalu bee Liberation diŋ to, Abbas ɲolu, m be bee kontonna ka taa bula Souleymane ɲolu la Kafere, Boubacar Dabo ɲolu, ka taa bula Lassane Dabo ɲolu la, m be wolu fanaŋ bee kontonna, niŋ baadiŋo be dinkiraa wo dinkiraa to, taa kana baɲa Amerika niŋ dinkiraa wo dinkiraa. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان.